Yr unig amser yn y llwyddiant yn dod cyn gwaith. Chi'n gwybod faint o'r sgwad Cymru sydd wedi cael ei meithrin? Cleo harmoni dwi. Dysgu drama. A wy'n dechrau pob y gwerth gyda bach o tai chi. A wedyn ni gyd ni edrych ar ein gilydd yn derbyn y person hwnnw. Wedyn chi gyd mynd i anadlu mewn ac anadl pawb arall yn y stafell. Parffam newydd? Be ti'n oil dy pits na? Take the sea off chips, be sy'n achi? That's what I thought. For any of you, Linda, 62. Before tax. Ha! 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 I'm pissing myself now. 600 kids I gotta feed. Virgin sausages. Or vegan sausages. Speaking of dim wheat intolerance in the 80s. I'm living proof. Dyw athrawon cyfle ni ddim yn cael yr un parch yn yr athrawon sy'n gweithio yma full time. Chi'n credu bod fi'n cael fy nhalu am y 6 wythnos? Na, dwi ddim. Sia, derbynfa. Fi yw'r gwyneb cyntaf mae pawb yn gweld pan nhw'n dod trwy drws. Wel, mae rhaid i chi fod yn berfft i ryw raddau, dwi'n sef. Hyd yn oed pan fi'n cael galwadau ffôn. O rieni. Wy'n ateb y ffôn with damage yn plws. Angofio Kit, ti yn dy bants. Ti'n teimlo'n sal, ti'n neud lap o gwmpas y car. Amser yn eistedd. Nes ti weid hwnna mis diwethaf. Lap arall o gwmpas y car. So ni moyn egni gwael yn y stafell ma. Copiwch fi. Kids, right, ma nhw yn, what's the word, beth yw gair? Gyd yn nhw yn dod mewn, yn gweiddi. Sa'i moyn y chicken tikka, fi moyn y chicken mayo baguette. Well, I said there's no fucking chicken mayo baguettes left, Ted. Sa'n gwrs taw maths yn edrych fi'n Chico, dwi'n. Brenda, ti fod yn cael custard cream i fi? O, ti wedi bita nhw gyd? Surprise. Yr unig amser mae llwyddiant yn dod cyn gwaith yw yn y geiriadur. Ych chi'n gwybod faint o sgwad Cymru sydd wedi cael ei meithrin yn y dwylo yma? Fucking loads. Ma' na perks. Ni weithio mynd i Oakwood, neu Drigton Manor, neu Sain Fagan. Sain Fagan credu bod bobl yn dal yn mynd na. Stanislavski, Brecht, Dewi Puss. Ma' na yrfa yn drama ac actio. Matthew Rees, Hedd Wyn, a'r boedd yn chwarae Rio Weled ar Tracy Beaker. Bydd hwnna'n mynd yn y mashed potato. Wy'n cael ei mynd y dosbarth, mae'n fucking chaos yn sydd. Sneb yn parchu fi, sneb! Ci ar y ben! Just nad y waith! Fi ti a siarad gyda nhw yn hyn! Absolute bitch. Ydy, mae dy fab yn sal am y trydydd tro wythnos ma. Gall Aled Rion dod i dybynfa os gwelwch yn dda. Mae dy fam di ma gyda phar arall o drwsys. To. Chi wedi bod y car na sydd â fe? Good chassis. Mae'r car yn neis fyd. Bang! Bang! Na ti fod marw. Na, nes i gael ti gynta'n do. Na, nes i gael ti yn gynta'n do. So cyrraedd y llawr, lar y llawr fel llac ar y llawr. Cyn disgybl fi yw'r un sy'n canu'r Trade Centre Wheel theme tune. Sai! Mae'n clywed. Gai. So ti dal yn clean off Mr James Boyle like dump off fi? Dyna fe! Nes i ddim bo fel, diolch yn fawr. Oedd yn re-clingy. A oedd yn shit yn gwely fyd. So lle ti reporto na nôl iddo fe? Ie, na, na i ffotocopio hwn yn syth i ti. Iawn? A, pwyrwch becso. Ta-ta. So mae rai o'r plant ma'n wych. A gyd achos fi. Os dy'r athrawon mynd i gadael gwaith yn wneud, stick off iawn am Tyllu Ann Wen, The Fast and Furious 3, Tokyo Drift. Chi'n fat o, Sir? Fi cysau fy mywyd i.